Hello, viewers. We hope everyone is doing well. Welcome to a weekly summary updates and discoveries with me, Dr. Isatou Kakay Jalloh. Today we have another exciting program for viewers to get to witness some discussion on the set of the Scuffle. But we're going to start the program in a few minutes as we get a few individuals to join us. Salon fambul dɛn, una kushɛ, una du, a op se wi ɔl de du wɛl. Mi na Dr. Isatou Kakay Jalloh. A de kam to yu tide layv frɔm Facebook ɛn YouTube with a new weekly summary updates and discoveries. Ɛn a op se wi ɔl de du wɛl. Welcome and happy Sunday. A op se wi ɔl de op fɔ a better week ahead, because sometimes, you know, it could become very tiring and exhausting. But hey, we are here. Most importantly, we are grateful for this day in good health. I think for this day in good health, a tink se dat na di way to go, ɛn na di tin dat wi fɔ luk fɔwad to ɛvri singul de we wi grap. Thank God for this day in good health, right? So welcome each and every one of you. And this program na an interactive one we wi de ɛnkɔrej viewers dɛn fɔ kɔmɛnt. So wi go highlight each of una, yu no, kɔmɛnt dɛn, concerns dɛn we gɛt fɔ dil wit di discoveries dɛn we wi de share, and also we can discuss that. Like, for an example, like, I started with a comment we misɛf post, yu no, we a de share. A de wɛlkɔm ɛvribɔdi we de jɔyn wi. Dis na program we de kam to yu ɛvri Sɔnde, live on Facebook. Currently, wi de share na tri difrɛn platforms dɛn. So yu de on Facebook, on two different YouTube channels, yu no, we na Kid Afan Discoveries as well as, yu no, Salon Discoveries with Kid Afan. So dis na summary we a de du we, yu no, based on all the different discoveries dɛn we wi dɔn pɔblish fɔ di wik fɔ kam highlight am. Bɔt di exciting part we a want fɔ se, yu no, wi gɛt a shoot movie project we de go on rayt naw na Sierra Leone, we many different big actors dɛn dɔn de pat ɔf, we na di Scuffle. So if yu nɔ bin dɔn no bɔt di Scuffle, di Scuffle na a project we bring in international, yu no, ɔ ɔda West African actors dɛn, yu no, actresses dɛn frɔm, basically, wi gɛt Patience Ozokwor we jɔyn wi, i dɔn shoot in yon pat ɔ in yon scenes dɛn. Dɛn wi stil gɛt Kofi Adjorlolo frɔm Ghana, we de ɔlmos kɔmplit fɔ du in yon shooting of the movie, we na di Scuffle, ɛn dɛn wi gɛt ɔda, yu no, wi yon big actors, Fini, Al Idris Demo, TJ Cole, yu no, Ramadan, Ishmael Dadis Bangura, yu no, you name it, lɛk ɔl di wan we a go tink ɔf at the top of my head. Bɔt dis muvi na sɔntin we wi ɔl fɔ luk fɔwad to, bikɔs trɔs mi, sɔntin we gɛt fɔ chenj aw di muvi indɔstri de na wi kɔntri, Sierra Leone. Once again, a want fɔ wɛlkɔm una ɔl we de jɔyn mi rayt naw, ɛn fil fri fɔ kɔmɛnt, share, layk di program, ɛn so dat wi go gɛt many pipul dɛn we go participate tide pan dis program ya. So wi go stat di program wit di intro, ɛn dɛn as wi go into wi discoveries dɛn, yu no, bikɔs, yu no, pipul dɛn we de wach wi rayt naw ɛn we gɛt fɔ wach leta go si se usay wi gɛt fɔ go on the set of the shooting of the Scuffle like we did last week. Last week, a tink wi tɔk to many different pipul dɛn, individuals dɛn, fɔ gi wi dɛn yon tek. Ɛn wi also gɛt Mama G, ɛn wi bin gɛt Frank Raja, we dɛn, yu no, kam in briefly, tɔk to wi. Ɛn di wik bifo dat, wi bin gɛt Kofi Adjorlolo. So if yu nɔ bin dɔn wach da weekly summary updates and discoveries, dɛn discoveries dɛn de na wi Facebook pej, we na Kid Afan Salon Discoveries, as well as, yu no, na wi YouTube channels dɛn, we na Salon Discoveries with Kid Afan, as well as Kid Afan Discoveries. So, yu no, wi tray fɔ share am so dat, yu no, yu nɔ go mis awt. Discoveries that matters to Sierra Leone. Na in wi de du, bikɔs wi want fɔ ensure se we kam to education, wi de diskɔva am. We kam to food and cuisine, wi de diskɔva am. We kam to entertainment, wi de diskɔva am. We kam to health matters, wi de diskɔva am. We kam to sport, wi de diskɔva dat. We i kam to, yu no, lɛk fashion, wi de diskɔva da ɛnd pɔynt, di difrɛn pɔynt dɛn na wi kɔntri, yu no, Sierra Leone, bikɔs wi dɔn tek di diskɔvri nɔto onli insay Freetown, wi dɔn go Upline, wi dɔn go Makeni, wi dɔn go Bo. Yu no, wi de tray fɔ si we ɛls wi kin tek di diskɔvri. So please stay with me as we move this project or as we move this program today to wi intro for the day, ɛn dɛn wi go kɔntinyu fɔ de tɔk abawt, yu no, di difrɛn diskɔvri dɛn we wi de share on a weekly basis. Wɛl, tide wi de na di ɛdkwata ɔf Sierra Leone Teachers Union fɔ tɔk to di Secretary General fɔ tɛl wi di rizin fɔ bring awt dis 21 day strike notice. Ɛn dis na in mek way back in 2018, 2019, wi bin gɛt fɔ aproch gɔvmɛnt fɔ mek wi luk into dɛn tin dɛn we wi nid fɔ adrɛs fɔ lɛ buk lanin biznɛs apin fayn fayn wan na di kɔntri. Frɔm di tɛm dɛn de rikrut di ticha te to di tɛm ɔf ritayamɛnt, bɔku tin dɛn de de we wi bin diskɔs, agri on in various areas. Wɛl, wi dɔn tɔk am plɛnti plɛnti say ɛn plɛnti tɛm se wi nɔ gladi we gɔvmɛnt nɔ bin ebul, ɔ di ɛmplɔya sayd nɔ bin ebul mek si tru di gazetting of that document. Secondly, promised 70%, wi nɔ ebul si am te wi go insay dis round of negotiations. Wɛl, dis tɛm, di nɔmal procedure we negotiations de stat, di ɛmplɔya dɛn sayd, dɛn gɛt di rayt fɔ prizɛnt proposals. Fɔ wi na di tichas sayd, tichas panɛl, frankly, wi bin disappointed bikɔs wi no in the bargaining table na a process we involve a give and take. If yu go na makit, yu mit items we yu wan bay, yu de aks fɔ prays, dɛn de sho yu di prays. Oke, viewers, dat na bin wi discoveries. Dat na bin wi Discoveries in Education. Wi bin du intavyu wit di chiaman fɔ di Sierra Leone Teachers Union regarding the bargaining process. As wi ɔl bin no, yu no, there has been so many issues dɛn we kam to di tichas dɛn welfare in wetin dɛn tink, right, in terms of salary and aw dɛn de fil abawt, yu no, wetin gɔvmɛnt de du rayt naw to si their welfare, fɔ mek shɔ se, yu no, dɛn de tich. Yu no, wi nɔ de se tichas dɛn fɔ gɛt gentry frɔm di mɔni we dɛn de gɛt frɔm teaching, bɔt at least wi want fɔ mek shɔ se dɛn kɔmfɔtebul in wetin dɛn de du. So wit dat, yu no, wi want fɔ si aw gɔvmɛnt kin kam ɔp with a solution. As wi de ɔlwez se, tichas dɛn fɔ du satin tin dɛn, wi ɔlso biliv se perɛnt dɛn gɛt tin dɛn fɔ du, studɛnt dɛn gɛt dɛn yon rol fɔ ple. Bɔt di most impɔtant tin, fɔ avɔyd kɔrɔpshɔn, fɔ avɔyd issues dɛn na wi kɔntri we de afɛkt di educational system, wi de aks ɛn kɔl ɔn gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn kam on board ɛn si aw bɛst dɛn go ebul fɔ ɛp, yu no, studɛnt dɛn, yu no, and as well as tichas dɛn. Most importantly, dis ol tin, yu no, dat 21 day strike notice, yu no, we Wi bin tɔk bɔt, yu no, di las tɛm wi dɔn de tɔk bɔt dis, dis dɔn de go ɔn te di NPSC kam, studɛnt dɛn, ticha dɛn stil ol ɔn to dɛn gad, dɛn kɔntinyu fɔ go na di klasrum fɔ ɛnshɔ se skul pikin dɛn du dɛn tichin as, yu no, dɛn sɔpoz fɔ du. So wit dat, a bin wach a tweet we kɔmɔt frɔm di Ministry of Education, frɔm di Minister of Basic and Senior Secondary School, Dr. David Moinina Sengeh, yu no, se dɛn de na di negotiation tebul rayt naw fɔ si aw bɛst dɛn go ebul rizɔlv di ishu dɛn we i kam to di ticha dɛn wɛlfia. Yu no, wi nɔ want lɛ di ticha dɛn strayk. Wi rili want fɔ lɛ dɛn kɔntinyu fɔ tich ɛn di bargenin, yu no, fɔ mek shɔ se, yu no, di teachers union advoket wɛl. Yu no, pipul dɛn we de wit di solidarity movement ɔlso de advoket fɔ ticha dɛn na di kɔntri fɔ mek shɔ se dɛn gɛt ped so wi kin avɔyd kɔrɔpshɔn. Bikɔs sɔmtɛm wetin yu nid fɔ tink bɔt, corruption is embedded in wi sistɛm dɛn, bɔt wit dat, wetin kin ɛnkɔrej kɔrɔpshɔn na di we aw sistɛm dɛn de in ples we wi nɔ de sikyɔ wi ɛdyukeshɔnal sistɛm dɛn. Di las tɛm wi bin tɔk bɔt, yu no, we pipul dɛn de tek ɛgzamineshɔn, mɛdikeshɔn, yu no, ɛdyukeshɔn malpraktis, we dɛn bin arɛst pipul dɛn, ɛn wi de si di ACC de go arawnd, de arɛst, yu no, pipul dɛn ɔn ishu dɛn we gɛt fɔ dil wit malpraktis. Wi nɔ want si malpraktis, ɛdyukeshɔnal malpraktis na wi kɔntri. Bɔt at di sem tɛm, a tink se gɔvmɛnt fɔ kam in ɛn du dɛn yon pat in aw wi kin rizɔlv ɛn kam ɔp to a sɔlushɔn we go bi bɛnifishal to di ticha dɛn, to di, yu no, kɔrɛnt ɛdyukeshɔnal sistɛm, di studɛnt dɛn ɛn perɛnt dɛnsɛf go fil se, yu no wat, di lanin we di studɛnt dɛn de gɛt na di skul dɛn is worthwhile. So a want fɔ wɛlkɔm ɔl di wan dɛn we jɔs jɔyn wi. A gɛt God's Favor Sylvia we jɔyn wi, wɛlkɔm. Ɛn wi ɔlso gɛt wi sista frɔm Aussie land, yu no, we na Queen Awa. Hello, my Sierra Leone, yu no, my Sierra Leone family, oke, ɔ Sierra Network ɛn Kidafan family. So wɛlkɔm, sis. Ɛn i de, yu no, jɔyn wi frɔm Aussie land. As wi no, di tɛm is very different fɔ wi, bɔt wɛlkɔm each and every one of you, ɛn di wan dɛn we de lisin, we de wach na YouTube as well. Wɛlkɔm each and every one. So lɛ wi tek di diskɔvris to wi ɔda program so dat wi go si aw wi go gɛt pipul dɛn ɔn sɛt ɔf di skɔful, yu no. So di nɛks diskɔvri, lɛ wi go to Poda Poda Connection, we i bi se, yu no, dis wan bak, na ɔda wan, a nɔ wan tɔk bɔku. Lɛ a jɔs wet, lɛ wi ɔl wach am wan tɛm. Lɛ wi si wetin i briŋ wi. A plɛnti fulman de, bɔt yu yon fulman na wit kapital F. Mi ful, mi ful. Imajin, yu go gɛt afta we yu dɔn drayv, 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 yu dɔn sɔfa, sɔfa, yu se, na mi de kam pinch gi yu bak, yu fɔgɛt. O, so di mɔni we yu de kɔlɛkt, na pinch yu de pinch kam gi mi. Yu wan tray mi, ɛ? Wetin yu min bay yu wan tray mi, ɛ? Tɔŋ, tɔŋ. Oke. Naw, ɔmɔs wi de go? Na mi wan. Dis a di total. Na 7,000 o. Nɔ, na tu fayv. Sinɔ ma, a nɔ tɔk to yu. Nɔ, na tu fayv. Oke, nɔ, nɔ, na 5,000. So na, oke, lɛ mi chenj. Na 5,000. Drayva. Na 5,000. Oke, kɔmbrɛ, kam wit pikin, mek a total am. A go ɛp yu total am. A nɔ no way dɛn aprɛntis dɛn bak. Smɔl smɔl pikin lɛk dat, yu a de. Nɔto yu lɛk tɔk biznɛs. Aw una de so bak, na in mek una nɔ de go bifo. Smɔl bɔbɔ lɛk dis, una wan de te bak. We na da yɔŋ gyal de yu put am frɔnt. Wet, so wet, bɔt yu fil se na yu de bay fyuɛl fɔ mi? Yu fil se fyuɛl wetin? Yo, tɛl Gɔd tɛnki, i dɔn pe. A de put am ɔn di sho. Oke, Fambul dɛm, wi ɔl bin si initially di vidio we kam ɔp. A gɛt a kɔmɛnt we kam frɔm Queen Awa. So lɛ wi rid dat bifo wi gi wi yon take we kam to Puda Puda Connection, we na, like, very funny and interesting commuter, you know, plight we wi de tɔk bɔt, you know, we pipul dɛn de go tru, you know, daily basis insay Puda Puda ɔ insay transportation. Queen Awa in de se the minister must ensure that the teachers are taken care of, right? That's important and an important statement we wi ɔl dɔn de kɔntinyu fɔ de advocate fɔ. And then, you know, pertaining your house and buying all luxuries items in your house while you are not eating a good food does not make any sense. The minister is parading himself all over the place doing a... Oke, di kɔmɛnt go kɔntinyu bikɔs a tink Queen Awa jɔs lɛf am de, tek am se, yu no, a nɔ fil se. So let's see. I think the comment did continue. A go rid am. So it's like what the minister is doing, parading himself all over the place, doing a good job and driving force, you know, are not motivated, right? There is a complete, you know, foolishness, the word is foolishness, we kin kam about, you know, we kam to the educational system. Thank you very much for that comment, Queen Awa. Wi de op se, yu no, di minista ɔndastand se it's good fɔ go arawnd ɛn se, you know what, a de du so, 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 X, Y, and Z. Bɔt di pipul dɛn we de na di forefront, di pipul dɛn we de rili ɛdyuket wi pikin dɛn, wi brɔda ɛn sista dɛn, fɔ lɛ dɛnsɛf bi sɔmbɔdi na di neshɔn, dɛn pipul dɛn de nid fɔ be taken care of. So as wi de tɔk, wi ticha dɛn, lɛ wi luk at dis, lɛ wi tink bɔt dis critically, because this is important fɔ as wi de tɔk bɔt it, wi want fɔ lɛ ɛvribɔdi ɔndastand, rayt? Ticha dɛn de gɛt ped fɔ tich a mɔnt, 1 million 200, 1 million 500, depending on their level of experience. So with that particular, you know, amount de, bɔt dɛn yu gɛt minista dɛn we rayt naw, we de out there, wi tɔk bɔt dis na di ɔda platfɔm we na Sierra Network yɛstade, a gi mi yon take on this, right? It's a disgrace, it's a disappointment to wi neshɔn fɔ rili si se palimɛnterian dɛn de advoket fɔ lɛ dɛn gɛt, you know, medical care allowance, car allowance, we di medical care allowance, if dɛn nɔ ebul tek kia ɔf dɛn na di kɔntri, dɛn want fɔ travul ovasi. Is that fair to wi neshɔn, we wi bi se wi de, wi brok? Yu no, we Amɛrika man se you are broke, yu brok lɛk yu nɔ ivin ebul fɔ tinap. Bɔt nɔ, dɛn want $15,000 fɔ mek shɔ se, yu no, if dɛn nɔ ebul tek kia ɔf dɛn medical needs dɛn na di kɔntri, dɛn fɔ travul ovasi. And my other issue with this whole thing, right? Because it's something we yesterday, because I was so upset about it, I went to bed and say, how wi gɛt fɔ chenj Salon if people are just being selfish ɛn dɛn jɔs want fɔ du tin dɛn yon we, right? Dat na di ɔda stɔf ya. Dɛn di ɔda tin dɛn fɔ gɛt car allowance, tɔk bɔt lɛk $25,000. Huh? Ɛn dɛn dɛn fɔ gɛt fyuɛl mɔni, we fyuɛl rayt naw, fyuɛl nɔ dat gret na wi kɔntri. So si di ishu dɛn we de afɛkt wi kɔntri. People that go there to the parliament, dɛn sɔpoz fɔ mek lɔ dɛn, pɔlisi dɛn we go bɛnifit the ordinary Sierra Leonean. You know? How do you expect, you know, dɛn pɔlisi dɛn ya so fɔ bɛnifit the ordinary Sierra Leonean, yet dɛn fokɔs mɔ on dɛnsɛf fɔ si aw i go bɛnifit dɛn? But that's not the focus. That should not be wetin parliamentarians dɛn we fɔ mek laws to benefit all Sierra Leoneans. Ɛn a de ripit dis egen. Di mɔni we dɛn de tek, se dɛn gi ich parliamentarian in kes dɛn nɔ de du wɛl fɔ dɛn motoka ɛn ɛvritin. Way mek dɛn ɔl nɔ go jɔs forfeit da mɔni dɛn se, you know what? I think we can use this money. We build a modern hospital system na di kɔntri. Building this hospital system de ensure se I go ensure se wi kɔntri, nɔto onli di palimɛnterian dɛn go bɛnifit frɔm dis ɔspitul, bɔt na ɔl sitizin dɛn go bɛnifit frɔm am. Ekwip am wit ɔl di mɔdan tin dɛn we wi nid. Bring dɔkta dɛn ɔ gi wi dɔkta dɛn di chans ɛn di opɔtyuniti fɔ ebul fɔ praktis na dɛn yon kɔntri instead of traveling out of the country. So we i kam to healthcare, we i kam to ɛdyukeshɔn, ɛn we i kam to wi besik dɛn na di kɔntri Sierra Leone, na dat na mi ishu wit wi current administration as well as pipul dɛn we de yuz pɔlitiks ɔ pɔlitikal pati fɔ fɔgɛt se Salon na in wi fɔ put fɔs. Put Salon first and then everything follows. So a op se da bil nɔ ɛva pas. A op se da bil nɔ ɛva sɔksid. Bɔt yu no, a gɛt mɔ fɔ se ɔn dat as wi de go ɔn. Bɔt lɛ a kam wit sɔm kɔmɛnt dɛn we kam in. A tink i impɔtant fɔ lɛ wi sheb dɛn. Yu no, based on di diskɔshɔn we de go ɔn rayt naw, yu no, afta da ɔda kɔmɛnt ɛn mi yon tek ɔn wetin a tink, yu no, a gɛt dis wan frɔm, yu no, God's Favor. Government really need to address the issues of teachers. How can people been working and not paid? There must be a concern and respect for teachers, right? So as a nid fɔ mek shɔ se a rid di entire statement, let me go here. So, you know, and that's where that comment stops. So there must be a respect, you know, for teachers, fɔ no se dis, wetin dɛn de ɔfa, wetin dɛn de du na wi kɔntri, na sɔntin we vɛri impɔtant, na sɔntin we involv aw wi go divɛlɔp Salon, aw Salon go gɛt bɛtɛ. Go on, as a bin de spik, wi gɛt Queen Awa de se exactly, because the focus here, aw wi go impruv tin dɛn na wi kɔntri. Dɛn anɔda kɔmɛnt kam in. So we, yu no, Queen Awa de se, oh no, dis na David Koroma de jɔyn wi. Thanks for joining, David. So we welcome you to the program. So i se, David Koroma de se, "Doctor, we hear about these free quality education, but I am from Kalantuba, right? Kalantuba Chiefdom. We don't even have a middle school in the chiefdom. And, you know, and these people kept or keep referring to free quality education across Sierra Leone." We mek no sɛns. I mek ziro sɛns. David, trɔs mi, dɛn no ɛgzaktli wetin de go ɔn. Lɛ wi luk at di skul dɛn we de na di kɔntri. Lɛ wi jɔs tek a look around them and see rili dɛn skul dɛn ya so. Do they sound anything or look like anything we yu tɔk bɔt free quality education? Ɛn naw si David de se frɔm in yon Bumbuna distrikt, which, you know, na Kalantuba Chiefdom. Dɛn nɔ ivin gɛt ay skul. High school meaning secondary school, meaning from class, you know, SS1, you know, JSS 1, right? JSS 1, let's just start from JSS 1 to JSS 3. Really? It's a disgrace. Don't go around telling people that you have a free quality education. Yu dɔn spɛn 22% of the Sierra Leonean budget to the educational system, we nɔto di fakt. If yu dɔn spɛn am, aw kɔm i nɔ de sho ɔn di ticha dɛn? Aw kɔm i nɔ de sho ɔn di studɛnt dɛn? Aw kɔm i nɔ de sho ɔn di difrɛn tin dɛn we de afɛkt ɛdyukeshɔn na Salon? You tell me. Bring your comment on. So let's see who else bring a comment after David, you know. So wi de ya fɔ sheb wi thoughts on di issues dɛn we de afɛkt Sierra Leone ɛn sheb discoveries dɛn we wi dɔn upload. Bɔt wi gɛt spɛshal discovery we de rili fokɔs on educational discoveries. Wi bin gɛt di opportunity fɔ tɔk to di chiaman fɔ di Sierra Leone Teachers Union during the bargaining phase of aw dɛn go tray fɔ negotiate sɔntin fɔ bɛnifit di ticha dɛn. So na da diskɔshɔn de wi de tɔk bɔt rayt naw. If yu jɔs de jɔyn wi, wɛlkɔm. Ɛn lɛ wi ste naw on this particular light bikɔs wi rili want fɔ si aw bɛst wi go kɔntinyu fɔ advocate fɔ lɛ tin dɛn chenj na Sierra Leone. Yu no, anɔda tin we kam bak frɔm David, i se, "Doctor, this parliamentarian, or this parliament, rather, Doctor, this parliament should be ashamed of themselves. First class flight for what? Can they even put a freeze on their pays to assist the teachers? That's my statement. Exactly what I just say. Let them all say, you know what? This money wey, or this thing, this budget, or this bill wey wi de advocate for, lɛ wi gɛt, you know, money fɔ go overseas ɛn gɛt treated. Lɛ wi yuz di mɔni, lɛ wi ɔl kam togɛda, lɛ wi yuz da mɔni de bil state of the art hospital, gɔvmɛnt hospitals dɛn we pipul dɛn go bɛnifit frɔm. Yet, dɛn nɔ de ivin tink bɔt dat. Na dɛn yon dɛn kia bɔt. Di mɔni we dɛn de gi dɛn fɔ ka, motoka, fɔ go bay Prada, you know, Pradas, right? We yu aks dɛm, dɛn se, "Oh, that is not, you know, new. Some of them are old or some of them are used." Really? Come on now. So na dat David in gɛt fɔ se we kam to dat. Lɛ wi si wetin ɛls de kam in, bikɔs dis i rili de gɛt wi in a position we i fil se wi nid fɔ diskɔs am further. Ɛn wi go kɔntinyu fɔ tɔk. Trɔs mi, wi go kɔntinyu fɔ tɔk. You know, Queen Awade se petrol price have increased. Salaries for the masses are fixed. No motivation. Absolutely zero. Zero motivation. Na in wi de gɛt na wi kɔntri. You know, lɛ wi si egen wetin na di nɛks program. So, or the next comment from David here se, free quality education. Why all the children of the ministers and president not sending their kids to the public school? I don't get it. Neither do I, David. I don't get it. It seems like they are just making us feel like they are doing something, but they're not doing anything. Like I would always say, they only care about themselves. They are selfish, they are greedy. They only care about what is going to benefit them in their own light, their own, and then immediate families dɛm. So again, we continue. These ministers, again, another comment we kam in as wi de go fɔ share these thoughts, processes dɛn we de kam. Sierra Leoneans dɛn we rili kia bɔt wi kɔntri, you know, join me in comments so lɛ wi discuss. If wi gɛt fɔ focus on just education today, we'll focus on just education because wi no se Sierra Leone used to be the Athens of West Africa. Pipul dɛn bin de kɔmɔt na ɔda kɔntri dɛn kam stɔdi na Sierra Leone. Bɔt tide, wetin na wi educational system lɛk? You know, ministers and presidents send their own children, you know? So lɛk di minista ɛn di prɛsidɛnt sɛn yu pikin dɛn to di free quality education. I nɔ mek sɛns o. So wetin dɛn fil? Na dɛn nɔmɔ, na dɛn fɔ go overseas ɛn go stɔdi ɛn kam se, "A dɔn gɛt dis digri, a dɔn gɛt da digri." You know, we bi se di ɔda an dɛn de na skul, dɛn barely de gɛt di syllabus completed. Come on. Lɛ wi tɔk bɔt dat egen. Nɔ mek no sɛns. Thanks, David, and thanks, Queen Awar. Keep the comments, and I'll get to everybody in comment. Religious tolerance is the only untampered good, you know, goodies in Sierra Leone. Indeed, Sierra Leoneans dɛm, wi de get along very well we i kam to religion, we i kam to Muslims and Christians dɛm. You know, wi de rili du bɛst in aw wi kin mek shɔ se, you know, dat nɔ afɛkt wi at ɔl. That's well something we yu rez we very important. Well, we know that as Sierra Leoneans dɛm, but we don't have anything good to speak about of our country. Ɔl wi go se, we are a religious tolerance nation. And that's sad, you know. That's really sad. But if you get religious tolerance in you, mi own take on this particular one, or dat comment de frɔm Queen Awar, why yu nɔ go fia Gɔd? Bikɔs dis na a se yɛstade nɛt, you know, during the weekly updates. Na a se, if dɛn gɛt fear in them, seriously, if people have fear in them, they will be afraid to use government money or use the country's money to do corruptions or to take care of themselves and forget about the other people. Dɛn nɔ de fred se, tumara a go day o. Dɛn go aks mi, dɛn go wek mi frɔm mi grev ɛn aks mi ɔl di tin dɛn we a dɔn du na dis layftɛm. You know, ɛn as wi de ɔlwez tɔk, pipul dɛm we fil se dɛn go tek gɔvmɛnt mɔni ɔ tek, you know, no, di kɔntri mɔni, bikɔs we de pe taxes na di kɔntri, tek di kɔntri in mɔni ɛn smɔgul am, tek am awt ɔf di kɔntri, go bil sɔmbɔdi ɛls in kɔntri ɛn fɔgɛt yu yon, fɔgɛt se pipul dɛn nid fɔ it, pipul dɛn nid fɔ gɛt layt ɛn wata, nɔ mek no sɛns. Seriously, i nɔ mek wan sɛns, and they're not helping us. Memunatu Barry Safa de se, you know, hey Doc, you know, and everyone, blessings. So i de se hello to everybody. Ɛn dɛn i de kɔntinyu fɔ se, Memunatu de se, it is not showing because we have misplaced priorities, greedy people, selfish and corruption na wi kɔntri. Na in yon tek dat de kam frɔm Memunatu Barry Safa. Thank you all for this engaging topic today or engaging program, which I appreciate the feedback because it gives me time to express how I feel about Sierra Leone, you know, and I'm sure people that look and watch and listen to me know sometimes I will even cry on the radio program. I don't want to cry. This time I want to use my voice so that people can really see, you know, the passion we have for Sierra Leone, and I appreciate all these comments, right? So Queen Ade se, Doctor, we need to try and bring one of the heads in the education ministry for questioning. My sister, I want that. I just want you to know, maybe in this program, there was a school, or there is a school already. I have decided that, you know, Kidafan Institute Foundation, which is my registered company foundation, along with Sarah Network Charity Foundation, to see how we can build that school. It's a pan bɔdi, na pan bɔdi skul o. A wach di vidio, a bring am ɔp to mi chariti mɛmba dɛn fɔ si aw wi go kam on board. So far, wi de pan tray fɔ rez mɔni fɔ dat. Bɔt Kidafan Institute want fɔ mek shɔ se at all cost, di skul gɛt bil bikɔs di chariti gɛt so mɛni tin dɛn fɔ du. So wi nɔ gɛt fɔ dipɛn on jɔs Sarah Network Charity Foundation fɔ mek shɔ se dis skul gɛt kɔnstrɔktɛd. So wi dɔn rich awt to di kɔmyuniti wi de plan fɔ bil ɔ kɔnstrɔkt di skul. If yu na pɔsin we rili want fɔ de pat, please donate to the charity so yu go bi pat ɔf dat chenj ɔ dat patikyula kɔnstrɔkshɔn ɔf di skul, we yu kin go na wi wɛbsayt. A go anawns dat leta. So dis stetmɛnt we Queen Awa rez na, a want fɔ se, a sɛn a mɛsej, a Facebook mɛsej, rayt am, prayvet mɛsej to the Minister of Basic and Senior Secondary School na wi kɔntri. Bikɔs i bin dɔn ɔlrɛdi si di vidio, mi ripɔta disayd fɔ tag am wit di vidio fɔ lɛ i si aw dɛn go kam on board fɔ ɛp, because there are safety concerns. Di ticha dɛn dɔn de kɔl awt fɔ ɛp. Didn't do that. He did not respond to my email or my message. So a nɔ no aw a go bring dɛn on board. Bɔt yu no wetin a de se? Lɛk yɛstade, dat kam ɔp in di program we dɛn nɔ de grant intavyu dɛn to ripɔta dɛn ɔ jɔnalist dɛn ɔ redio platfɔm ɔ ɔnlayn platfɔm dɛn we de tɔk bɔt ishu dɛn we de afɛkt Sierra Leone. Bikɔs dɛn gɛt sɔntin fɔ ayd. Lɛ wi jɔs tek di trut. Dɛn gɛt sɔntin we dɛn de ayd. Na in mek dɛn nɔ want gi pipul dɛn, ɔ dɛn nɔ want gi pipul dɛn, dɛn nɔ want grant dat ɔdiɛns fɔ diskɔs bɔt di ishu dɛn we de afɛkt wi kɔntri. You know, ɛn ɔlso fɔ se, I can't imagine a country like Liberia is questioning Sierra Leone's qualifications. Dis de kɔmɔt frɔm Queen Awa, because I'm sure yu go si dis ɛdyukeshɔnal prɔblɛm, aw pipul dɛn fil se, ɔ aw wi Sierra Leoneans dɛn fil se, nid mɔ layt on, nid mɔ diskɔshɔn bɔt, nid mɔ intavɛnshɔn. Keyword, intervention. Aw wi go impruv Salone ɛdyukeshɔnal sistɛm. Naw wi, yu no, ɛn dɛn naw dis ɔda kwɛstyɔn de kam frɔm David. What is the meaning of Kidafan, please? Just a background. Oh, David, yu na ɔda wan. Fine, I'll tell you. You know my name already. Look at Dr. Isatou Kakay Jalloh. Right in there, right in there, there's Kid, KID. So it's Kakay Isatou Jalloh. Kakay Isatou Jalloh, dat na di Kid. Dɛn Afan. Lɛ wi se wetin na Afan. Yu no, sɔm ɔf mi staf dɛn nɔ ivin no bɔt wetin na Afan. Wɛl, a go put am na, a tink na yu aks. A go tayp am bak fɔ lɛ yu si. A bin dɔn tayp am sɔmwɛ ɛls. Di Afan, so di A na Abubakar, di F na Fatima, di A na Abdul Rahman, dɛn di N na Nuhan. So Kid Afan na mi yon famili nem, minin mi ɛn mi pikin ɛn mi ɔzban. Period. That's what Kid Afan means. I hope I help answer that question de. I think Sylvia come up with a question. Yeah, David. Ha, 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 I see. Yɛs o, David, yu gɛt fɔ si dis wan. Si nɔmɔ. A nɔ want ɛni say nɔmɔ, "O, Isatou Kakay Jalloh." Bɔt lɛ a put am shɔt, du an acronym fɔ mek shɔ se, yu no, if yu si Kid with Afan, kɔnɛkt wit Dr. Isatou Kakay Jalloh. Yeah, thank you for the question. Sɔm rispɔns dɛn bak kam frɔm God's Favor. Yu no, Sylvia, i se, "This is the only country I know where teachers are not treated well. In fact, there will be an increment in different prices for every other things, but nothing like that will ever happen for workers." O, Salon. Where are we heading to? No, where are we heading to? We're gonna make sure se wi ed to the right place, Sylvia. Trust me. Dɛn nɔ want fɔ lɛ wi si wetin de go ɔn, aw lɛ wi kɔntri gro. O, dis kɔntri fɔ gro, fɔ gro. Thanks for that. Lɛ wi jɔs rez that bar and tell them se, really? Anɔda wan se frɔm Queen Awa, bikɔs wi de ste on topic of education ɛn wi go tray fɔ tek dis to entertainment in a little while. Yu no, i se, when it is time election for election, we must give them a blackout. I like that. Blackout indeed. So lɛ wi mek shɔ se no layt nɔ de. So we dɛn se, wetin mek yu nɔ go vot? Layt nɔ bin de. Ɛn a nɔ bin gɛt wata fɔ go tek shawa. Mi na dat a go tɛl dɛn. So a nɔ go ebul go na krawd, go tinap na di layn bikɔs a nɔ want swɛt. A nɔ want lɛ pipul dɛn fil se, you know what, mi swɛt. So lɛ wisɛf tɔk dat a nɔ ivin yuz deodorant, a nɔ tek a perfume. So a nɔ tek shawa. Wata nɔ de. Yu no, lɛ wi ɔl gi dɛn blackout, and then we should keep all of these records. Absolutely, I agree with that. So na in mek a de se, yeah, David, no problem. You're welcome. You know, noted, he said, indeed, you know, and thank you for all you do for Salone. Thank you too. So lɛ wi tek di discovery to entertainment, yu no, ɛn wi de kam bak. Wi de kam bak and then we'll continue the discussion. Na so, mi brɔda, yu si, sɔntɛm dɛn de kin jɔs come up with a thought or idea in aw wi kin ebul fɔ chenj tin dɛn na wi kɔntri, yu no. Ɛn dɛn i se, okay, noted, ma'am. Thank you, and thank you. We did that. And then, you know, dis wan de kam frɔm Memnatu Barry Safa or Marion Barry Safa. I se, plis, una go vot o, ɔ ɛls dɛn go vot fɔ una. Mem, so no, dɛn nɔ go vot fɔ wi. Wi sistɛm i po, bɔt dɛn nɔ de vot fɔ wi. Yu no se we wi go Salon de go vot, ɛ? Wi ɔl fɔ go vot. Wi ɔl fɔ go vot. Hello viewers and welcome to Kid Afan Discoveries. On with the world, with the new world, like others. A good mother must give birth to good children. So if Nollywood has gone this far, they have to help other African countries grow. That's why we have started all these collaborations. We started with Ghana. Ghana is doing very well now. We did with Gambia, the Gambia, and then Sierra Leone. We have been shooting with South Africans and all that. You know, there are so many talents. Africans have talent. We are very highly crafted. You know, God has endowed us with it, and we can't let it die, because we know that when we meet our Creator, we give him account of our stewardship. We tell him what you have used the talent he gave to you to do. So far so good, though. Okay, yes, ma. Is this your first time of visiting the country, or have you been coming here before? No, my first time, no. It's not been long I left. I can't quote correctly, but I have been here this year. And before then, I have been here a number of times. It's not my first time. I've been coming and I'll still continue to come. The last one I came, I came to preach in a crusade. And I'm back here to do movie. I know. Okay. So now we follow. Well, that one, I must send am. Thank you. Well, now. Oke, fambul dɛn, wi bin jɔs wach Mama G we kam na Sierra Leone fɔ dis muvi projɛkt, The Scuffle. Wi de tray fɔ bring in one of the co-executive or one of the executive producers and co-producer for the movie The Scuffle, Pastor John Afan Ayani, we na mi yon partner in this movie project. In na one of the executive producers as well as one of the producers dɛn de on set. A tink i de tray fɔ jɔyn wi, so wi go bring am on board as soon as wi gɛt am, ɛn so wi go diskɔs the educational part of this. So a go jɔs mek lɛ i tray fɔ rejoin bikɔs a tink i de gɛt issue wit connection as wi gɛt fɔ diskɔs, yu no, ɔda stɔf dɛn. So i de tray fɔ jɔyn igen, bikɔs, yu no, wi jɔs wan gɛt a little bit of take on wetin de go on na di sɛt. So David, yu we bin de aks, yu no, Kida Fan Films, yu no, media evangelical drama ministry. Rayt naw, yu no, wit Pastor John Afam Ayani dɔn jɔyn wi. So a de kam tray fɔ mek shɔ se wetin apin las wik, a fɛn awt wetin na bin di solution to di prɔblɛm. So a go yɛri am, so wi go gɛt a live discussion. Welcome, Pastor. And this is the weekly summary updates in Discoveries with me, Dr. Isatou Kakay Jalloh. We have viewers watching. Maybe you want to give us your take on how things are going in Sierra Leone and on the shooting of the movie The Scuffle, the most anticipated, you know, blockbuster movie in Sierra Leone. Viewers are listening, they want to get your take, and maybe if possible, we want to talk to one or two people that are actually on ground just to give us their take about this movie. So welcome to the program. Good. Thank you. I'm happy to be here. I'm sure you're hearing me. Yes, I could hear you. Okay. Good evening, viewers. Good evening, your big sister now. I appreciate your effort and all you're doing for us. I thank all our viewers. God bless you for connecting to Kida Fan. Yes, thank you. We are in day 10 of the Scuffle movie production. By the special grace of God, things have not been easy because it's a big project. It's a very, very big project. It's one of a kind in the nation of Sierra Leone. It's a big project. 3 days ago, the director, he said, "Bro, what you're doing is what hire studio to do in America. And you guys are doing it manually, using your..." He said, "In America, you go and pay studio to do the work you are doing now. But you're doing it manually, you get manpower." So it's for you to see how great the project is. Everything is going well. The technical crew, they are awesome. It's awesome. In the area of technical, I can tell you we have 110% picture that can compete anywhere in the world. You know, we are not doubt that we are hitting Netflix this time, doubt at all. Come to learn from our set how movie are made this time around. And I'm very glad this is happening in a nation of Sierra Leone, that people think that we can't do something good, but it's happening in our nation of Sierra Leone. And thanks to you, our executive EP, who took this to be able to say, "No, let's do something great, let's do something different." You know, it's really, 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 you know, bravo to you, because if somebody like you are not involved in this project, I'm not sure this kind of a thing can be achieved in the nation of Sierra Leone. So I want to use this opportunity to say thank you. And I want the viewers to join me to thank this strong woman who can do multiple things at the same time. I admire you as a woman. You know, you do many things at the same time. Even some men, some people quitted the set. You know, because of the load work, some people are running away. So, and you are there, you're working day and night, midnight. I call you, you're there every minute. You're working as if you're in the ground. So I say bravo to you. We appreciate a woman like you, and we pray that people like you should come and help the industry to go to another level. But right now, okay, before I go, since they are filming, you may not be there because when we are talking, it will affect their shooting. I may get some people who are free, more especially the technical people from Nigeria. Let them give us one or two take about our country, Sierra Leone, about what they have seen. But so far, so good, mommy. I'm happy. No matter the stress we're through, but what bringing out is worth the stress. It's worth the stress. That is the most important thing. I want you to hear that, or maybe you could see it on the screen. So one of our viewers and participants in the program, Queen Awara from Australia, saying, "So proud of you, Pastor, and our game changer." So, you know, you are Pastor John, they're telling you, you know, they are proud of you. We bring in this project on board in Sierra Leone, and they call me the game changer. There's a reason for that, because I don't quit easily. So, network is leaving us for Pastor, but he will join us again, because I could see that he might need to reconnect. Okay, he might need to reconnect, guys. So as we are waiting for him to reconnect, thanks for that comment. This comment came from Memunatu Barry Safa. So he say, okay, you good now, Pastor? Perfect. So that comment came from one of the viewers. So can we get you back on? Yeah, I could hear you now. Just like the network was, you know, going back and forth, but I think we are good. Yeah. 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 How many lives change have you brought to your nation or any nation that God brought you? All of us, we are African. Yeah. I'm a Nigerian, but I'm here. God have good things, part of change, and connect me with a woman like Isatou Jalloh. That means I'm not a Nigerian now. I'm an African, because in Europe, nobody sees a Sierra Leonean a Nigerian. That's African. So we also should see ourselves as brothers and sisters, as one. Thank you for that comment, and I know that you will be proud of ourselves, and the African will be proud of us. Say it again, Pastor. When you talk about Netflix, you know, Queen Awa was like, "This is huge, Pastor. We want to go get this on Netflix. So wherever you are in the world, you can watch a It's going already. It's going already. It's going already. Even as we are shooting, they are advocating for that. Yes. They are advocating when it's still going on. So the actor we are using is someone that is known all over. Anything he does, people fight to get it. Netflix fight, all the big companies want to have it because he does a good job. So we did not joke at all. Yeah. Yes. So one of my PA here is the PA of one of the PA on set, is the senior PA. So maybe we'll have something to tell the viewers concerning the shuffle and concerning what is going on. So, all right. It's, we'll give your name and then. Hello, welcome to the weekly summary updates in Discoveries. You know, we are just talking and trying to get your perception. Yeah. What is your take on the scuffle? Hi, welcome. Yeah. Well, my name is Abdurrahman Busairu, an actor and a filmmaker based in Sierra Leone. Well, my own take on the movie Scuffle, I would say, for me, it's a blessing, you know, because this is the third time working with director Frank and also Patience. This is the first time for me to work with her. Kofi Ajello as well is the first time for me working with him. So for me, it's a blessing. And moreover, the project is about teaching people, especially, you know, for Africa, we have so many bad politicians, and we have to teach the people how to select, you know, leaders that will take care of us, that will, you know, rule. So it's a blessing for me because I believe it's an history making, you know, because many directors don't think like this, you know, don't do such a project that will teach the people about their own rights, you know, what and what they should do and what and what they should not do in terms of politics. Yes, so for me, it's a blessing. Thank you very much. So si, wi Salon fambul dɛn, una yɛri dat na wan ɔf wi brɔda dɛn jɔs gi wi in yon tek, wetin i tink bɔt dis muvi as a Sierra Leonean we de mek muvi dɛn. Ɛn wi no se wi ɔl de du bɛst, wi de du bɛst, mata of fact, bikɔs dis Lɔd tek dis projɛkt se, nɔto jɔs bikɔs Pastɔ John de put mɔni insay ɔ Dr. Isatou de put mɔni insay. Lɔd tek am se na we fɔ promot wi muvi indɔstri, bikɔs wi no se wi go kriet jɔb dɛn na wi kɔntri fɔ lɛ yut dɛn, young actors and actresses dɛn, ivin di older ones dɛn, actually gɛt an industry we bi se if dɛn lɛf am biɛn dɛnsɛf, di wan dɛn we de kam on board go definitely bɛnifit frɔm am. So wisɛf want fɔ se many thanks to una ɔl we de on set, una ɔl we de du una bɛst fɔ promot dis muvi. Yɛ. Ɛn wi de op se dis muvi go a longer way ɛn fɔ chenj ɛn brok da rɛkɔd fɔ Salon. Ɛn na dat na di fokɔs, ɛn dat na di rizin way sɔmbɔdi lɛk mi go se a wan put mi mɔni insay, yu no, fɔ a muvi lɛk dis, bikɔs, yu no, if yu kia bɔt yu kɔntri, if yu kia bɔt yu kɔntri, yu de du dis muvi. Ivin if dɛn tɛl yu se kam nɔmɔ, lɛ yu jɔs sho yu fes, yu kam sho yu fes. Yu se, yu no wat, misɛf dɔn de pat ɔf chenj. Misɛf dɔn de pat ɔf history making in Sierra Leone. Definitely, definitely. And just a little advice I want to add, you know, it's not only for this movie, because we Sierra Leoneans, we have this perception. Whenever we're doing something, we only think about the money. We don't think where this project will take us or where this job will take us, the opportunity that this job will bring. So for me, working in the project, I will not take it like I'm working for, you know, the executive producer, or maybe I'm working for pastor. I will take it as if I'm working for me. Because if I have that perception in me that I'm working for me, I'll give my all. I'll put my best because I want people to see me. And moreover, if I give my all and I give Oke, wi de lɔs yu. I think it's muted bikɔs wi ɔl no naw, Salon. Wi ɔl no Sierra Leone gɛt in yon nɛtwɔk ishu, bɔt wi go gɛt dɛn bak. Wi go gɛt dɛn. My best, the producer will be happy to call me. Yeah, go ahead. Wi bin de lɔs yu jɔs naw. Support our own and start pushing our own, because the Nigeria and the Ghanaians, you know, they start just Okay. Wi sɔri bɔt da itch we de go ɔn rayt naw wit di nɛtwɔk na Sierra Leone. Wi bin de tray fɔ si aw bɛst wi go ebul fɔ gɛt fyu pipul dɛn fɔ mek dɛn go, like the way we do now. So I believe with serious Yeah. Yes. Thank you. So sɔmbɔdi bring a kɔmɛnt se, yu no, keep doing your job. Okay, somebody bring a comment say, you know, that is how it's supposed to be. Keep doing your best, PA. You know, your reward is your CV. Very well said, Queen Awa. Thank you. Ɛn i go bi di fɔs fɔ ret dis muvi on Netflix fɔ wi. Oke, so lɛ wi si if wi go ebul tɔk to ɔda pipul dɛn bak on set we go wilin fɔ tɔk to wi, bikɔs a bin gɛt di chans fɔ tɔk to, Okay, we still have a assistant continuity is here to tell us his take with the scuffle. Okay, good. Hello? Yeah. Hello. Hi. How you doing? Yeah. Good. How are you? So, welcome to our live program. We're currently on YouTube and Facebook Live. We're talking about the scuffle, and you guys are on set. Give us your take. What do you think is happening? What do you think about this project in Sierra Leone? Well, to be honest, if I have to say, definitely, I'm privileged to be part of the project. A project that bring life, let me continental, bringing Ghana and Nigeria together. And then we learn a whole lot of experience to see that we have a lot in common, and then working together with the experience is really nice. Nice. All right. Thank you. Sierra Leoneans, Africans in general, you know, from the West Coast, we can see what Sierra Leone is about to break history in, you know, in the film industry. All right. Yeah. Pastor, how does the set look like? Maybe you can just show us around if we don't have nobody to talk to. Just like to view what's going on there. Okay, yeah, I'll pass the phone, yeah. So you should take him. Okay, yeah, we have our light here. This is our light man for the. Hello. So hi, Alpha, welcome. Alpha, Alpha Bar. All right, Alpha, hello, welcome. Good evening. Good evening. Thank you. All right. So how is it like with the scuffle, the production? How is it going? Yu no, wetin yu fil se de go ɔn rayt naw na wi kɔntri Salon? Wi de brek istri, rayt? So wetin yu tink de apin na Salon? Tɔk to wi. Well, the scuffle, so far so good. We thank God for production. Everything is going on well. It's a usual thing for some of us, and I believe we are, just you say, we are breaking boundaries. We are doing something amazing, a great job. Because thinking of the characters involved and the technical people involved, I believe we are going to do something. Yes. Well, thank you very much. And I'm sure you guys are doing a fantastic job. We can't wait for this movie to come out. So, you know, it's a great thing. We can't wait to see where this movie is taking our country to when it comes to, you know, filmmaking, storytelling, you know, ways that could change how Salon looks like, you know. So I was hoping, you know, we can invert the camera just to see how the set looks like, you know, like just to see around. We don't have to say a word, but just I wanted to show viewers how the production set looked like. Okay, then let me walk in because that's inside the studio shooting. So let me walk in there and show you what is happening there. Yeah, you don't have to say anything. Keep it mute. We don't have to say. We just want to see how things are looking. Double D, one of the radio presenters. Hello. They just cut. I think we finished shooting for. Yeah. I think we can hear the director's voice in the back. You know, is he willing to say a word to the viewers if he has time? No, yu go gɛt ɔda pɔsin. No. Dɛn de. Na dɛn de, nɔ bi jɔs bring Tobo University. Lɛk a aks di gay we briŋ. A se, si di gay dɔn de. A se, yu wet. A se, have you ever had experience? He said, no. That's Frank Raja. Hello. Mama. Hi. Who's Mama? The woman in America. She just want a break. Say hello. You see, he's laughing at me. Hey, Frank Raja. As in, Mr. Raja, I know I dɔn gɛt yu dis wan. Dis wan, I dɔn gɛt yu again. So naw fɔ kam se sɔntin to mi pipul dɛm. Say something. What do you think is happening on set right now? Oh God, I dɔn. Oh, are you fine I do this here, or you want me to step outside? Like, are you fine I do this here? You know, we really want to hear your take on the movie. Sierra Leonean and the world is watching. You know, we want you to give us a take. Okay. Let's go. Mi na mi de mɔna dis man o. Hey, I'm serious. I'm telling you this. Mi a de mɔna yu, nɔ wɔri. Dis wan, a go se. Serious, like it's okay. So I'm outside right now. Outside, we're actually filming some studio scenes. AY at the TV station. So we're there actually having some reporters, TV, news, and all of that. Yeah, that's what we're doing today, and some other scenes we need to go do outside. So I'll listen to your questions so I can give you answers. That's Freetown and its beautiful hills and beautiful view. I'm glad you're loving it. I'm glad you're loving it in our country, Sierra Leone. And sorry that I took you off your set. You know, I'm just trying to make sure we could popularize, you know, the work that you are doing. You are a creative director. We are really honored to have you, you know, doing this directing of the movie, The Scuffle. What's your take? What are some of the things that you've seen going on right now? The viewers would like to listen and hear your take. You are the nine-time best director in Africa. Think about that. And you have a project that coming to our nation, Sierra Leone, that needs to still grow when it comes to the industry. What advice and what's your take in this overall? Well, what I would say right now is, so far so good. Nothing comes easy. Nothing good happens overnight. It takes a whole lot of planning period. Good, I mean, thought, every other thing to make the project, I mean, what we want it to be. I know that you're aware of everything because you've been part of this from the genesis, from start, you were part of this. You were part of this even before I came on board. So actually, you knew all the drama that's gone into this. You know the kind of money investment that has gone into this. I mean, one, that, of course, I would have to raise my cap for you, say kudos to you for having such energy to want to be part of this great thing that is happening in this country right now. It's been amazing. Preparation for shoot has been fantastic. The turnout, the acceptance to want to be part of this and make it what it's supposed to be has been there. I wouldn't want to talk about the little hiccups we're having right now, because that would have to do with the fact that it's my very first film in Sierra Leone. I've actually tried to make some series here, but it's actually my first feature film in Sierra Leone. And working with the people and trying to take them off stage to bring them to screen. And it's been the only little hiccup I've had. So Far So Good is one movie that I know that every Sierra Leonean, or rather Africa, it don't matter where you're from, whether you're Ghanaian, whether you're Nigerian, whether you're from Ethiopia, whatever part of Africa you're from, at the end of the day, you're going to say kudos, Sierra Leone, for such a great film. It's an amazing story. It's a beautiful film. It's something that I think that even myself, being the creator, the technical creator on set, well, I mean, I'm proud to be part of. So at the end of the day, we'll all celebrate the fact that we're all part of this film, including you, that your money is here, and your partners. Yeah, you'll be very proud of what you have created. This is beautiful. It's an amazing film. Thank you, thank you. And what's your vision for Sierra Leone? You know, like, what Sierra Leoneans should expect from Frank Rogers, you know, one of the best directors in Africa. So tell us, what should we look out for? You're going to be continuing to mentor us. We really welcome everything that you're offering to our team in Sierra Leone. And for doing this, I'm sure, you know, you've created an impact in the Ghanaian movie industry as well as Nigeria. What Sierra Leoneans should expect from Frank Rogers? Well, my take on that would have to do with the willingness to want to make it happen. You don't make it happen if the people are not willing. This is my very first shoot with them. The cooperation has been there. But like I would say to anybody, nobody will want to be part of a thing if they don't see the fruit of it. As a matter of fact, I know that once this film is out and the people see it, they want to be part of anything that is going to be coming from your stable or anything that is going to be happening here in Sierra Leone. At the moment, the Sierra Leonean film industry is not yet a career industry. So the people who are actually part of this film, some of them got, I mean, some of them, most of them, as a matter of fact, are actually into other things, other works of life. So because of the love they have for it, they're all coming to want to make it happen. Understanding again that, okay, I'm coming to make this happen. We see a lot of great minds coming to want to support the project. We see other people just coming on set, even when they have got nothing to do. Not like they're not part of the cast, they are not a technical crew, but they just want to come out and watch and see us making it. You know, it already started on such a big note, so I know that it's going to be greater when the film is finally done. So we're actually doing our best. Of national interest. That's one I want to put straight to Sierra Leonean. Whatever it is we're making right now is of national interest. We don't want to mess up. We don't want to make it look stupid. We want to make it what we all be proud of, because we know the kind of minds that want to see this film. So at the end of the day, like I would say, I will be willing to come and come and come again to make a film and make a better film than we're making right now by the grace of God, because you're as good as your last job. All I need is the support. Yeah. Thank you so much. I appreciate that coming from you, for viewers to listen and to hear from you. Trust me, Sierra Leoneans will embrace this project no matter the challenges they are facing. Like you said, some of them have multiple other jobs, and this is not like career path yet, but they'll start seeing the difference with this movie to know that they can stay focused and try to do whatever they have to do. Like those that are coming on set, even though they're not acting, we appreciate them. And, you know, a comment came in, a Sierra Leonean from Australia is saying to you, Queen Awa, she said, "I am so proud right now. History will remember you all, especially our beloved game changer." You know who they call the game changer? Ask them on the set. That's me. But Powerful. They call me the game changer, Kida Fan, the game changer, because I don't let nothing back down on my side. We try to see how we can improve things in our country. Sierra Leone, you know, need this. This is a wake up. This is going to be a history. And they want to thank you, you know, all of the people that are on ground. We appreciate you. And thank you for taking your time for joining us. And what would be your last word to the viewers and Sierra Leoneans at large? What I would rather say to viewers is, well, to Sierra Leoneans first, what I would say to every Sierra Leonean, I just want you to be proud right now that you're going to be having something greater than what you've seen. We're not making a film that we want to see just within the boundaries of this country. We want to make a film that everyone, whether you live in Sierra Leone, whether you're Sierra Leonean in the diaspora, whether you're Sierra Leonean or Nigerian, like I said earlier, or Ghanaian or South African, so far you are Africa, or one who takes interest in African films, or even those who doesn't even pay attention, the moment you sit to watch this film, you'll be proud to see others making good films in this part of the continent. I mean, you guys should be expecting something great. We're not going to disappoint you guys. We'll do our very best possible. We have great actors here. We have the likes of Desmond Fidi. We have the likes of TJ Cole. We have great actors here, great actors. We have Double D. We have people who are great. We have Ramadan. We have actors that are great in this country. But reasons they are yet to break out of this country, that's what I want to find out. I want to see if I come in here and I make a film, they don't break out. It's not possible. God has blessed me. God has deposited that in me. I will make it happen. They call you the game changer. They call me Papa. So God bless you all. Ah, we like that. All right. Thank you very much. I appreciate that. And hopefully next week we could bring you on board if they're still shooting. You know, this is a program we do every Sunday. It's a live program. We share discoveries that we've done for the week, and then we discuss issues that affect Sierra Leone. As you already know, the game changer, she's too passionate about Sierra Leone. She would not let anything slide by. She will talk about it. Thank you, Mr. Rogers. Thank you very much. Thank you. Thank you so very much. It was nice talking to you. And God bless you all, Sierra Leoneans. God bless you, Africa. God bless you, everyone, wherever you're watching this from. God bless you all. Keep praying for us, okay? Keep praying for us. Keep celebrating, keep wishing us the best. And at the end of the day, we'll all make you all proud by the special grace of God. God bless you. Thank you, Papa. Thank you, Papa. Yeah. All right. All right. Pastor John, you have anything that you want to leave us with? Dis guy na 9 e de kɔmɔt. Hello. Hello. Yes, so, yes, ma. So, well done. We've heard from the director of this movie project. Pastor, you being the producer and executive producer of this movie, how does this make you feel? Sierra Leoneans are very proud, whether this movie is done yet, but just having it happening in our country makes us proud as Sierra Leoneans. What are you feeling like as an African? Yes, I'm feeling so proud to be part of change. I'm feeling so, so proud. And I thank God for meeting you because these are my dreams. We have many things to interpret Africa. But most of the time we're limited with finance because we don't have those who believe in what we're doing. We don't have those who want to partner, who want to support. These are the biggest problem you have. You see young Africans who are creative, who can of the world. But because they are limited financially, they will stuck. And before you know it, some of them go into drugs, some of them go into armed robbery because they are frustrated. Most of the things that we see negative in Africa is because of frustration. Talented people, those who have a lot to offer, but nobody to assist them. So you coming on board help us bring out our creativity. It's a great thing. I'm very, very proud that today we are doing this for Sierra Leone. Without no government putting their money, without nobody, some individuals, you putting your money to say, "Pastor, go." It's a great thing. And we say that God will bless you. God will continue to provide for you. This thing that you have done, not for all, you are doing it for generation. You need to know what you are doing is not for us. You are doing for generation because what we're about to do is going to open up for the next generation. Because what people don't know that I'm humble. I'm humble. I'm humble. Thank you. And let me tell you, mommy, the movie industry is the richest in the world. There even oil cannot compare to it. Oil cannot compare. Oil firm, oil industry cannot compare to movie. But people don't know. See, in Hollywood, they can pay an actor 50 million, 30 million, just an actor to switch a film. And how many actors in that movie? Hollywood can spend 500 million to make a film. Do you understand? It's because they can make it back. Nobody wants to throw his money. The same thing can happen in Africa. It's just for us to change that mentality, change that way of thinking that, oh, it cannot work. It can work. Yes. White is not different from black. It's the same blood that draw in our vein. It's just mentality. Okay. We know we've, all right, we'll get a little bit of connection issue, but I think it should be fine. All right, it's all network, but we've tried. Hopefully, we'll get Pastor to conclude. But this message that came from Queen, we really appreciate that, Queen, letting them know we appreciate them, and everybody that's taking part of the project, we appreciate them. Okay. Hello. Okay, I think he's gonna join. It's just when the internet is down, it will do that. But thank you once again, you know, yeah. Okay. Pastor John, a comment came in that's very, you know, directing toward everybody that's taking part of the project, right? So this comment says, "I am so proud right now." This is coming from Queen Awa from Aussie land in Australia. "I'm so very proud right now. You know, history will remember you all, especially beloved Game Changer and Pastor John." Thank you very much. And everybody, we appreciate that. And she was saying amen to all the prayers that you did. And I'm sure this is something Sierra Leoneans are proud to hear. Another comment that came in from David Koroma is like, "Wow, it is an amazing program, but the interruption, I will make it though to follow," meaning, you know, he's gonna leave, you know, but he appreciates the work that we are doing. You know, we appreciate that, David, and Justice is joining us, you know, and we really think greatness will happen. Thank you, Pastor. Amen. And I'm sure, unless you have any last word to the viewers, to Sierra Leoneans to look forward to when it comes to the Scuffle? Yeah, the only thing I have to Sierra Leoneans is to encourage them to, nobody can do it for us. It is us that will do it for ourselves. Everyone want to build his own. If we have people like our, oh, shit. You could go ahead. I hear you now. Hello. Yeah. Yeah. If we have people more like Isatou Jalloh to come on board to help what is going on in the country, we will go far. She is alone cannot do it all. I want to encourage all the Sierra Leoneans, in as much as we're saying bravo, is somebody that is investing heavily. Whatever is costing her in the secret, we don't know. But because she believes in her country, she believes in her people, she believes in change, because she's investing that. We also encourage other people to look, to emulate that. I say, if a woman who have family can be investing this, not knowing what will come out of it, but because how she believe and want her country, want people to grow, want the youth to be busy. I know if other people join her for us to bring this change, it will happen fast. So I want to encourage Sierra Leoneans all over the world not to forget our country, not to forget our nation. Let all of us come together. Support any way you can support. Even her program, support it. Let people know about it. And God bless us all. Thank you, Mama, for everything. God bless you. You too. Thank you. Thank you. All right. We'll talk later. Thanks. Okay, ma'am. Yes, ma'am. Yeah, bye. Oke o, Salon fambul dɛn. As wi ɔl dɔn yɛri frɔm Pastor John, the interruption is making it hard to follow. Really sorry about this. Don't worry. You joining us, David, is awesome. Thank you, and we welcome you to the program. You know, we know that we have to deal with network issues, but we're gonna continue the program with the, you know, the discoveries. Also, like, comment that came that I wanted to really read. Let me see if I could, you know, try to get it. Something came from Memunatu Barry Safa. So it says, "Doc, they have doctored the census results. in their strongholds and are blaming Freetonians for refusing to be counted. But there are folks who said no one showed up to be counted or to count them. So we can't put anything past this government. No, definitely, na, it's a big concern, sis. It's a big concern. And we as Sierra Leoneans should be worried about our election. You know, we had a huge, a nice discussion with Frank Rogers, Pastor John Afan Ayani, my partner in this movie, you know, and, you know, putting money into it as a Nigerian. He believed in Sierra Leone, so as I am, I also believe in it. Thank you very much. And Netflix, definitely, here we come, or Amazon, here we come, and all the other platforms, here we come. And also, this is another one, you know, something that we look forward to. And in addition to that comment, Justice was joining us. Justice came with something. So since David was saying, "Oh, it's an amazing program," but there was some interruption with network, you know, of course, thank you for joining us. Justice said the light issue in the country is so, so heartbreaking. Just imagine, from yesterday, it's just now I was able to charge my phone. What a disgrace to a nation. What a disgrace. People can't even connect, you know, and in this digital age. Then, you know, again, it's the same interruption, but David would continue to follow us, you know, and he's saying, "Thank you, thank you, Mama. Thank you, and you are welcome." So let's take the discovery to sport and see what sport have to offer us, and as we conclude the program for today. But that was good to hear from people that really mean well for Sierra Leone and how they can change things in our country. You know, no worries, Kadiatu. You're not the only one with light problem today. Justice already gave his own complaint. He said, the light here, Salone, we will need help. He said, "Hello, hello, sorry, ma'am, I'm late, having electricity problem." Hey! Wetin we go do for Salone? But lɛ wi tek di discovery quickly and then we'll come back, we'll talk. Yeah? Okay. Training coach level 1. So this was my first time. So this time also I come together to give little refresh with 2 days training for the coach who achieved his certificate last November. So this is main for my present here. So you've been here and you have been training them for 2 days now. So what's your observation? So today, honestly, we are very, very satisfied because a good use out of this wey dem teach dem and pass am to others. A just dey se fɔ gɛt dɛn kayn ɔf masters ya, sɔntɛm i nɔ izi to gɛt am. A just biliv se i dɔn gi dɛn gud tin dɛn ɛn dɛn koch ya ɛkspɛkt di fight. So wetin go be di las wɔd to viewers dɛn we de wach yu rayt naw? Wɛl, viewers dɛn we de wach mi, dis na Taekwondo Association. Naw, fɔ naw, ivin rayt naw, wan ɔf di laks, wi nɔ gɛt ɔfis. Wi de rayt naw, ɔfis na mobile. Di onli tin we wi mek na di nashɔnal. The most intriguing, thought-provoking story ever told is back with a bang, with more captivating episodes in its season 2 series. Wɛn a pul bondo, na sara tɔng. Dɛn ol pa dɛn, na dɛn de kam pik pik ɔl wetin dɛn want fɔ. A land deeply rooted in custom and tradition. Nɔ chenj dis tradishɔn. One of which requires young girls who come of age to be sent into the Bondo bush. Dis lɔya, wi mit am. Wi fɔfada dɛn fada dɛn bak. Yu ɛkspɛkt mi fɔ chenj di lɔ dɛn na dis tɔŋ we wi papa dɛn papa dɛn? dɔn mek, na wi de kam kɔl am. Dɛn ɔl dɔn day. Is the 2018 National Entertainment Awards winner for Best TV Series. Bɔt dis na fɔs marej. The freshly graduated girls are sent straight to the chief's barack in the presence of all the villagers. Dɛn dɔn pul wi uman dɛn pan Bondo. Ɛn tide na di de. Where they are lined up for any man to choose any one of the girls to be his wife. Wi ɔl no wi tradishɔn se na wi di chif dɛn fɔs. The die is cast. Now, Susan, very beautiful, well-shaped and attractive, has captured the eyes of all the eligible men in the village. But Susan is also deeply in love with Yapo, son of the village chief. Pa Santigi, the next man to succeed the chief, is also desperate to have Susan as his wife. Usay mi at de? Find out in this award-winning, heart-throbbing blockbuster TV series, Sera Tong, produced by Triple A and Dr. Isatou Kake Jalloh, is written by Ishmael Dadis Bangura and directed by Mohammed Shaggy Kargbo. Executive producer, Dr. Isatou Kake Jalloh. Starring Hajja Masire Conteh as Susan, Ishmael Dadis Bangura as Yapo, Grandpa as Pa Santigi, Idris Demo as Chief. Enjoy Sierra Leone movie at its best. Sera Tong, the difference between imagining and seeing. Oke, Salon fambul dɛn, dat na bin wi spɔt diskɔvri wit Sir Akempta Kargbo, we bin witnɛs a training session of the Taekwondo na di bich, rayt? We dɛn gɛt fɔ gɛt a national or, yu no, a competition we ɔda kɔntri dɛn gɛt fɔ involve in. Ɛn if yu nɔ bin dɔn wach di ɔda coverages dɛn we wi bin dɔn du, i de na Salon Discoveries with Kida Fan, we de ɔnda wi spɔt playlist. So wi dɔn de fala, ivin we dɛn bin go win mɛdal na Guinea, wi bin kam wit am, wi kɛr am go na di Ministry of Sport, yu no, fɔ mek dɛn acknowledge dɛn, ɛn di Ministry of Sport bin prɔmis fɔ refund dɛn ɔ reimburse ɛvritin we dɛn spɛn, bikɔs, you know what, dɛn bring gold, yu no, medals na wi kɔntri da tɛm. Dɛn did very well, ɛn wi can't wait fɔ si aw Salon gɛt fɔ pafɔm during da program de, ɛn wi go tray fɔ bring am layv to una, di viewers dɛn. Ɛn ɔlso, wi bin ɔlso si we wi share di trailer fɔ Sera Tong season 2, we season 1 de na Sera Network Production, na a movie we, and a story by Triple A. Dɛn a si da muvi de, ɛn dɛn a se, you know what? I think it makes sense fɔ du season 2. So that's how I came in fɔ bi di executive producer fɔ season 2. Ɛn ɔlso, wi bin gɛt ɔda muvi dɛn we wi dɔn produce togɛda, mi ɛn Triple A, we na Big Yard, for example, na de na Salon Discoveries. Bɔt dis season 2, actually, I will talk a little bit more about am, we a gɛt fɔ du a brief summary or highlights of di tin dɛn we wi dɔn diskɔs naw so tide. Yu no, i de na wi Kida Fan Discoveries, we na di entertainment channel, fɔ lɛ yu go wach am. Wi dɔn stat fɔ gɛt a subtitle. Wi go tray fɔ gɛt episode 3 bay nɛks wik, as wi de tray fɔ compile dat, bikɔs wi want fɔ lɛ pipul dɛn ɔndastand, ɔda non-Sierra Leoneans dɛn fɔ wach dis muvi, ɔ Sierra Leoneans dɛn we nɔ de ɔndastand Temne ɔ nɔ de spik Krio, fɔ mek dɛn go gɛt engaged with the movie. So Sera Tong season 2, wi premiere am January of this year. I bin de na Salon, ɛn ɔlso naw wi gɛt am, i de ple na wi YouTube. Wi dɔn gɛt episode 1 ɛn 2. So fɔ una we gɛt fɔ wach am, wi go tray fɔ re-upload episode 1 in subtitle, bɔt ɔl di ɔda wan dɛn gɛt fɔ bi subtitle going forward. Ɛn dɛn sɔm kɔmɛnt dɛn bin kam in as wi bin de du di program. Yu no, so a jɔs want fɔ highlight dɛn, ɛn dɛn wi go kɔntinyu fɔ ɛnd di program by giving a take. So, yu no, David se, bɔt dis na regarding di layt we wi bin gɛt sɔm of wi staf ɔ viewers dɛn we jɔyn wi se, but the Prezo is claiming we have surplus electricity. We should make it a crime to say untruths in the well of parliament. David, if yu wan jɔyn mi, we a de na Freetown, fɔ lɛ wi go prizɛnt dis kes, bikɔs mi, a rɛdi. A rili rɛdi fɔ lɛ wi go, wi tɛl dɛn lɛk dis. Nɔ kam tɔk to wi bɔt sɔntin we nɔto tru. Pipul dɛn de go ɔn fɔ wiks, dɛn nɔ gɛt layt. Yu no, dɛn nɔ ivin ebul fɔ chaj dɛn fon. Dɛn dɛn se wi gɛt sustainable electricity na Salon. Ɛn dɛn dɛn go bak na di United Nations Commission, ɛn usay dɛn go tɔk se Sierra Leone wi de du wɛl, dɔn pe a lot of mɔni fɔ pipul dɛn fɔ skul, meaning free quality education. E Gɔd, 22% of the budget de go into education, bɔt wi nɔ no aw i de bɛnifit wi na wi neshɔn, yu no. But hey, we really welcome all thoughts and feedback we kam in tide. We appreciate the program. It was very engaging, and I appreciate, you know, discussing these things, and we will continue fɔ discuss more. But lɛ a du a quick highlight on the issues dɛm or the programs dɛm we wi bin tɔk bɔt tide. You know, with that, wi kin ebul fɔ naw, you know, conclude the program. And again, it was an interesting one. It was very engaging. And na dat this program is all about. Dis program de bɔt in aw wi go ebul fɔ engage, you know, pipul dɛm we de kam on board ɛn kam ɔp wit dɛn comments. So wi kin highlight these comments, you know. So lɛ wi tek dis program to wi presentation slide, we tide na di 12th day of June 2022, weekly summary updates in Discoveries with me, Dr. Isatou Kakay Jalloh. Again, wi program de kam to yu live on Facebook and YouTube every Sunday. Wi dɔn tray fɔ kip di tɛm to 1 p.m., ɛn wi definitely go update wi slide, you know, on that, bikɔs wi fil se na dat na in go bi a tɛm we many pipul dɛm go jɔyn wi. So as a de tɔk, sɔmtin kam ɔp. So, and, you know, feel free fɔ bring yu comment, definitely. Doctor, I am afraid for you and David. You will not return after presenting your case. There is no freedom after speech in Sierra Leone. Sis, ah, Gɔd, mi ɛn David, ɔda pipul dɛm go jɔyn wi o. Ɔda pipul dɛm go jɔyn wi, bikɔs if wi nɔ tɔk, dis patikyula administration ɔ pipul dɛm we de gɔvan wi na Salon, wi ɔl de si, you know, wi ɔl de si wetin de go ɔn rili na di kɔntri. And it's not right, it's not fair fɔ lɛ dɛn de go ɛn se sɔmtin we nɔto tru. Dɛn de tɔk dat fɔ mek di pipul dɛm we de donate to di kɔntri, we bikɔs wi yon kɔntri dɔn jɔs lɛf pan donor funding. You know, dat na di bad part of it. You know, you're welcome. Ɛn lɛ a rid wetin Justice in bring. Justice Salon de se, Sierra Leone Teachers Union await to hear positive response from the Ministry of Education upon the 21 days strike notice that was issued to the Education Ministry or Ministry of Education. Yɛs, ɛn wi dɔn highlight dat naw, ɛn, you know, we Justice na in de kɔba da program de fɔ wi. In, you know, Discovery in Education, i de go na difrɛn skul dɛm, go na difrɛn ministries dɛm, tɔk to difrɛn stakeholders dɛm bɔt issues dɛm we de afɛkt wi kɔntri, Sierra Leone. And thank you very much, and God bless you too, Queen Awa. And, you know, the program was very thoughts and full and engaging today. And to all the other an dɛm, you know, Justice, you know, Kadiatu, you know, Memunatu, and also David. I appreciate all the thoughts, the feedback, and also wi gɛst dɛm we jɔyn wi tide. Wi appreciate dat. So, bɔt wi go kɔntinyu fɔ jɔs du a quick highlight of few tin dɛm. As a de se, di program de kam ɛvri Sunday, you know, on a weekly, you know, it's a weekly summary, a highlight on discoveries dɛm we wi dɔn du. If yu gɛt si these logos on YouTube, you know, definitely dis na di Salon Discoveries with Kid Afan, ɛn yu gɛt di Kid Afan Discoveries ɛn Kid Afan Films. We David aks mi tide fɔ spill the juice, if udat dɛn nɔ bin yɛri am on social media, dɔn gɛt am tide. Di K de stand fɔ Kake, I na Isatou, D na Jalloh ɔ Diallo. Dɛn yu gɛt A we de go fɔ Abubakar, ɛn F na Fatima, ɛn A na Abdul Rahman, ɛn dɛn wi gɛt N we na Nuhan. So dis na a nem fɔ me, my children, and my husband, you know, so wi fil se, you know, wi jɔs bring an acronym, you know, instead of getting everybody's name. So, but maybe it was worth letting people know what Kid Afan means. Ɛn dɛn, as wi de go, wi program dɛn kin focus on health discovery, fashion, Salon Morning Discoveries, educational discoveries, sport discoveries, food and cuisine. 2 wiks naw, wi nɔ gɛt fud. 2 wiks, wi nɔ gɛt fud o. Hey, Sylvia Roberts ɛn mi editor, Aska. Mi, a nɔ no aw fɔ kuk di nɛks sɔs o. Na fɔ bring am naw so nɛks wik. You know, and then also wi gɛt di Point Discovery discoveries and also entertainment discovery we wi gɛt. Bɔt bifo dɛn, kɔmɛnt kam in. Dis na Sara season 2, episode 1 ɛn 2 de ɔn wi YouTube channel rayt naw. Ɛn dɛn wi also, yu no, want fɔ lɛ pipul dɛn no dis na di Scuffle muvi we wi bin dɔn tɔk bɔt wit di dayrɛktɔ, Frank Raja, one of the executive producers and co-producer or producers dɛn we de on set, yu no, rayt naw, tɔk to wi, ɛn sɔm individuals dɛn also gi dɛn yon take. Ɛn also wi gɛt Big Yard we na wi sizin muvi we de na Salon Discoveries wit Kida Fan, ɛn wi gɛt Tɔng season 1 ɛn 2 we available for sale, ɛn also de na wi YouTube channel. Season 2 de go ɔn rayt naw. Big Yard, yu no, wi gɛt Auntie Kadi we de se, "Mi Auntie Kadi, na mi de in chaj naw. Ɛnitin pertaining dis yad, na fɔ kɔmplen am to mi." I de wit wi o. Auntie Kadi de wit wi. Si wetin i se i gɛt fɔ se we kam to di ticha dɛn. "I wonder why teachers are always neglected, knowing they are responsible for them to be up there," right? Exactly. Yu no, Auntie Kadi, thank you very much for that comment de. Yu no, na in na di lead actress fɔ Big Yard season 1, ɛn wi de luk fɔwad to bringing season 2 on board ɛn si usay di drama gɛt fɔ go. Oh my God, yu no, lɛk mi ed de spin wit da patikyula muvi de. Dɛn wi gɛt, yu no, thank you for joining us, of course. Ɛn dɛn wi gɛt, yu no, di season finale posta we wi gɛt de, Ishmael Dadis Bangura, yu no, Aja Masire Conteh, we na Miss Curvy 2021, Pa Sadai, a comedian of Sierra Network Comedy, yu no, so lɛk, yu no, jam-packed wan wit, yu no, Mama G, Ye Mama, yu no, wi si aw da muvi de ɔ da patikyula TV series bin ɛnd fɔ season 1. Ɛn wi de op se aw season 2 gɛt fɔ tɔn, yu no, so if yu nɔ wach am, go wach am, gi wi kɔmɛnt so dat wi go no wetin ɛn wetin wi gɛt fɔ incorporate ɔ wetin ɛn wetin wi gɛt fɔ inklud de, yu no, pan da patikyula program de. So as wi de kɔntinyu di program, yu no, dis na sɔm ɔf di trailer links dɛn. If yu nɔ wach am, go na dɛn difrɛn channels dɛn fɔ lɛ yu wach di trailer, ɛn wi ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu go wach am. Teaching point, wi dɔn tɔk bɔt, yu no, tin dɛn we wi nid fɔ du fɔ ɛp wi kɔntri, fɔ lɛ i go fɔwad we i kam to education, healthcare system na di kɔntri. Ɛn dɛn wi gɛt wi humanitarian side or aspect, yu no, we wi gɛt a charity foundation we de na di Sierra Network Charity Foundation. Yu no, if yu nɔ bin dɔn wach ɛn si wetin wi dɔn du, go na sncfny.org. As a bin se earlier on, there is a school project we wi de tray fɔ mek shɔ se wi du. Wi go tray fɔ rebuild a school called, yu no, the Leicester Road Pre-Community Primary School, bikɔs na bin pan bɔdi. Wi rich awt to di Ministry of Education, dɛn nɔ kam on board fɔ si aw dɛn want fɔ sɔpɔt. So wi fil se, yu no, basically, yu no, Kida Fan Institute Foundation fil se dis na skul we i want fɔ embark on, yu no, rebuilding, and also with the support of Sierra Network Charity Foundation, yu no, pipul dɛn, wi de currently tray fɔ rez mɔni ɛn si aw wi put da projɛkt de ɔp, ɛn wi de op se wi go stat fɔ du dat, yu no, soon. A want fɔ se many thanks to all the viewers dɛn, di gɛst dɛn fɔ ɔl wi program dɛn, fɔ una we de wach, we de kam ya weekly fɔ rili jɔyn dis program, bikɔs na a difficult tɛm fɔ kam ɔn a program we na Sɔnde, yu no, bɔt a appreciate ɛvribɔdi we jɔyn wi tide. Ɛn wi want fɔ se thank you to the team na Sierra Leone for their hard work and dedication in aw wi go improve tin dɛn, yu no, na wi kɔntri, for bringing discoveries that matters to Sierra Leone or issues dɛn we de afɛkt Sierra Leone. So wi rili want fɔ se thank you to di hosts dɛn, the camera operators, the, you know, co-producer of each program, as well as the editor in charge. Yu no, wi de op se i kɔntinyu fɔ du in bɛst, as well as, yu no, ɛvribɔdi ɛls du dɛn bɛst fɔ du dat. Ɛn we yu de na wi channel, nɔ fɔgɛt se, yu no, di channel go lɛk yu sɔpɔt by making sure you like the, while you're there, share the, you know, program, comment on am, you know, and also try fɔ subscribe so dat wi no se, you know what, yu dɔn subscribe, yu hit di notification bell. Ɛnitɛm we wi upload nyu vidio, yu nɔ go fɔgɛt da vidio de. So as wi de bring am de to you on a weekly basis, wi de kam na so wi de highlight dɛn. Wi want fɔ se many thanks to ɛvribɔdi we de pat ɔf di Scuffle project rayt naw na Sierra Leone, ɛn na sɔntin we wi no se i go chenj tin dɛn na wi kɔntri. Comments coming from the host for Educational Discovery, we na Justice E.M. Tijan. I de se, Teachers Solidarity Movement, you know, has lost confidence in the Ministry of Education to address their concerns, right? As there is an ongoing negotiation between the Ministry of Education and the Sierra Leone Teachers Union, teachers are not hopeful that their demands will be addressed as expected by the ministry. So wetin wi gɛt fɔ du, you know, maybe in a program next week, hopefully we'll get a better, you know, another program we rili, rili, rili gɛt fɔ dil wit ticha dɛn. Wi gɛt fɔ tray fɔ gɛt Justice live fɔ lɛ i gi wi in yon take, you know, as it is right now, unless, Justice, if yu fil se yu gɛt tɛm, yu kin jɔyn mi. Bɔt a tink, sins di program dɔn ɛkstɛnd, tɛl mi wetin na yu take, you know, if yu want fɔ ad few words to the program, yu kin jɔyn di program wit mi. Bɔt a tink sins wi dɔn du a summary, Lano, Justice de wit wi. I think there's a lot i bin want fɔ share on the program, but I guess, lɛ wi se we'll bring this program, we'll bring am back next week. Wi lɛf Justice fɔ nɛks wik in terms of in yon additional take, bɔt dat na sɔm of in takes dɛn bikɔs i dɔn du tu program dɛn we rili gɛt fɔ dil wit ticha dɛn. Wach di entire program na fɔ go na Salone Discoveries with Kid Afan, we yu go de de, yu go wach di playlist, difrɛn discoveries dɛn we wi dɔn du we kam to ɛdyukeshɔn, along with ɔda discoveries dɛn we wi gɛt na da channel de. Ɛn we yu de de, thank you. We appreciate you. We appreciate everybody in time. We really appreciate everybody. So we'll end the program with the end credit for today and a reminder of this program we de kam to ɛvribɔdi. So yes, Justice se i go lɛf am fɔ nɛks wik, definitely. All right, until we meet again next week, a want fɔ se have a blessed week ahead and have a good night or a good day wherever you are. I appreciate everybody for the comments and for coming in live with we. Have a good one. Bye-bye.